Marko Lehelov, suurepärane emotsioon on teha intervjuud sellise võidu järel. Oled sa suutnud nüüd nende 10 minuti jooksul, mis sa siin intervjuusid oled annud, vaikselt juba maha rahuneda? No jah, et eks pingi hakkab pealt ära minema, et tegelikult oli siukene päris printsipiaalne mäng ja noh, ütleme, punktid olid mängus, et kes tõuseb liidriks ja nii edasi ja samamoodi ka selle koha pealt printsipiaalne, et kes nagu on klubidest praegu tugevam, et ma arvan, et praegu see seis näitas, et me oleme nagu igal juhul neist tugevamad nii mentaalselt kui ka füüsiliselt. Kahjuks rikkus siis ikkagi mängu ära see, et Nõmme Kalju kümnekesi jäi, nii ma arvan nende poole pealt kui ka meie poole pealt, et jube raske on tegelikult rünnata kümne mängija vastu, kuna nad mängivad nagu ebastandardselt ja neid kinni panna on natukene raskem, et kui sa oled ikkagi trenni teinud 11-11 vastu, sa tead neid liikumisi, siis kümnekesi siis peab vastane midagi ekstra nagu tegema ja selleks jällegi me valmis ei olnud. Aga samas ma ütlen, et me ise oleme samamoodi kümnekesi palju paremini mänginud, et me olime Tallinna Kalevil kümnekesi kaks väravat ja Narvas teine poolega mängisime kümnekesi ja oli väga hea mäng. Et see näitab seda, et kümnekesi, et see ei tähenda alati, et sa saad mingisuguse eelise, et pigem nagu, jah, et sul on üks mängi rohkem, aga sa ei tohi ka näppul lõigata, et sa lähed nagu ära nagu oma joonisest välja ja hakkad nagu pea ees proovima rünnata ja nii edasi, et täna oli näha, et Nõmme võib nagu isegi vähemuses väga hästi nagu nõelata ja täna seda lõppu vaadata, et läks nagu eriti pingeliseks, kuna Nõmmel on väga head standardolukorrad ja nii edasi, et natuke meil probleeme oli pärast, et ütleme, kui me läksime 1-0 juhtima, et see nagu tekitas rohkem probleeme, et me läksime juhtima ja siis ei suutnud seda tasakaalu leida, et me mängisime nagu ütleme siis oma kaitse poole peal proovisime vastast peale meelitada hoida palli, aga me ei suutnud jällegi siis leida ees ründe, et pigem me oleks pidanud võibolla viima selle palli vastase poole peale ja kiiremini ja seal nagu suutma hoida seda palli, et siis oleks ma arvan palju parem see mäng on veel lõpus. Viis vooru Rauno Allikult, 4 väravat, mees kindlasti igati vääris täna seda tabamust. Jah, Rauno on siin tublisti tööd teinud, et ta alustas hooaega väga hästi siin. Vahepeal see infoneti mäng, mis ta käis ära trajalil Norras, et see korraks nagu lõi nagu natuke neda rütmis asja, aga ma arvan, igal juhul see tõi talle kasuks, et ta sai käia ka proovimas Norras ja nüüd tuleb tagasi, sai tunda, mis seal on ja see ongi see koht, kus jälle edasi töötada ja nautida seda töökeskkonda Floras ja leida uusi võimalusi pärast, kui on mängija valmis. No soeng on tal küll kindlasti juba selline, millega annaks ka välismaal lained lüüa. Jah, meil siin, ma mäletan, ma tegin isegi nalja siin mingisugune talvekuu, et kas ta ennem, aga ma ei mäleta, mis taatumi talle või asja ma talle panin, et kas mingi suurus neid väravaid tuleb lüüa, et siis lõikab maha või aga pigem, noh, tuleb teda enda käest seda küsida, aga ma arvan, see soeng sobib ja see toob talle praegu enesekindlusti usku juurde. Kuidas liinide kaupa meeskonna tööga täna rahule jäid? No ütleme, kaitseliin sai tegelikult suht hästi hakkama. Mulle väga meeldis see, kui me esimene poolega ikkagi neutraliseerisime ära nende, siis ütleme, Nõmme Kalju nagu kaks torni, mille peale neil on mängi üles ehitatud, et siis neil nagu, et selle me suutsime ära neutraliseerida, see oli nagu väga hea ja suutsime ka tegelikult täid rünnakuid näidata. Et see oli hästi, aga samas just oligi natukene jäi kehva maigu külge see, et pärast seda, kui me 1-0 ette läksime, et me oleks pidanud ikkagi suutma nagu natukene ennast rohkem kehtestama ja seda närvilisust mitte laskma tekkida, et see olukord nagu lõpus oleks võinud olla vähe kindlam. Ja lõpetuseks täna oli platsi kõrval kindlasti nagu üks mees, 12. mees ehk publik. Mida ütled fännidele üle 600 täna kohal? Ei, no super, et see teebki nagu mängust mängu, et kui sul on fännid kohal ja vastas fännid ja ütleme, et lipud lehvivad ja kõik nagu elavad oma võistkonnale kaasa ja suur kiitus muidugi Flora fännidele, et nad karjusid Nõmme fännid igal juhul üle ja olid paremad neist täna ka seal, nii et super igat pidi.